The word of the Lord, Genesis chapter 6, Génesis capítulo 6. And it came to pass, when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, aconteció que cuando comenzaron los hombres a multiplicarse sobre la faz de la tierra, y les nacieron hijas, that the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives of all which they chose. Que viendo los hijos de Dios que las hijas de los hombres eran hermosas, tomaron para sí mujeres, escogiendo entre todas. And the Lord said, My spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. Y dijo Jehová, No contenderá mi espíritu con el hombre para siempre, porque ciertamente él es carne, mas serán sus días 120 años. There were giants in the earth in those days, and also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men which were of old, men of renown. Había gigantes en la tierra en aquellos días, y también después que se llegaron los hijos de Dios a las hijas de los hombres, y les engendraron hijos. Estos fueron los valientes que desde la antigüedad fueron varones de renombre. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Y vio Jehová que la maldad de los hombres era mucha en la tierra, y que todo designio de los pensamientos del corazón de ellos era de continuo solamente el mal. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. Y se arrepintió Jehová de haber hecho hombre en la tierra, y le dolió en su corazón. And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and the creeping thing, and the fowls of the air, for it repenteth me that I have made them. Y dijo Jehová, Raeré de sobre la faz de la tierra a los hombres que he creado, desde el hombre hasta la bestia y hasta el reptil y las aves del cielo, pues me arrepiento de haberlos hecho. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Pero Noé halló gracia ante los ojos de Jehová. These are the generations of Noah. Noah was a just man and perfect in his generations, and Noah walked with God. Estas son las generaciones de Noé. Noé, varón justo, era perfecto en sus generaciones. Con Dios caminó Noé. And Noah begat 3 sons, Shem, Ham, and Japheth. Y engendró Noé 3 hijos, a Sem, a Cam, y a Japheth. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. Y se corrompió la tierra delante de Dios, y estaba la tierra llena de violencia. And God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupted his way upon the earth. Y miró Dios la tierra, y he aquí que estaba corrompida, porque toda carne había corrompido su camino sobre la tierra. And God said unto Noah, The end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Dijo pues Dios a Noé, He decidido el fin de todo ser, he decidido el fin de todo ser, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos, y aquí que yo los destruiré con la tierra. Make thee an ark of gopher wood. Room shalt thou make in the ark, and shalt pitch it within and without with pitch. Hazte un arca de madera de gopher. Harás aposentos en el arca,
y la calafatearás con brea por dentro y por fuera. And this is the fashion which thou shalt make of it. The length of the ark shall be 300 cubits, the breadth of it 50 cubits, and the height of it 30 cubits. Y de esta manera la harás de 300 codos la longitud del arca, de 50 codos su anchura, y de 30 codos su altura. A window shalt thou make to the ark, and in a cubit shalt thou finish it above, and the door of the ark shalt thou set in the side thereof, with lower, second, and third story shalt thou make it. Una ventana harás al arca, y la acabarás a un codo de elevación por la parte de arriba, y pondrás la puerta del arca a su lado, y le harás piso bajo, segundo y tercero. And behold, I, even I, do bring a flood of waters upon the earth to destroy all flesh, wherein is the breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. Y aquí que yo traigo un diluvio de agua sobre la tierra para destruir toda carne en que haya espíritu de vida debajo del cielo. Todo lo que hay en la tierra morirá. But with thee will I establish my covenant, and thou shalt come into the ark, thou and thy sons and thy wife and thy sons' wives with thee. Mas estableceré mi pacto contigo, y entrarás en el arca tú, tus hijos, tu mujer, y las mujeres de tus hijos contigo. And of every living thing of all flesh, 2 of every sort shalt thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female. Y de todo lo que vive, de toda carne, 2 de cada especie meterás en el arca, para que tengan vida contigo, macho y hembra serán. Of fowls after their kind, and of cattle after their kind, of every creeping thing of the earth after his kind. 2 of every sort shall come unto thee, to keep them alive. De las aves según su especie, y de las bestias según su especie, de todo reptil de la tierra según su especie. 2 de cada especie entrarán contigo, para que tengan vida. And take thou unto thee of all food that is eaten, and thou shalt gather it to thee, and it shall be for food for thee and for them. Y toma contigo de todo alimento que se come, y almacénalo, y servirá de sustento para ti y para ellos. Thus did Noah according to all that God commanded him, so did he. Y lo hizo así Noé, hizo conforme a todo lo que Dios le mandó. Genesis 7. That was the end of Genesis 6, the beginning of Genesis 7. Génesis 7. And the Lord said unto Noah, Come thou and all thy house into the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation. Dijo luego Jehová a Noé, Entra tú y toda tu casa en el arca, porque a ti he visto justo delante de mí en esta generación. Of every clean beast thou shalt take to thee by 7s, the male and his female, and of beasts that are not clean by 2, the male and his female. De todo animal limpio tomarás 7 parejas, macho y su hembra, más de los animales que no son limpios, una pareja, el macho y su hembra. Of the fowls also of the air by 7s, the male and the female, to keep seed alive upon the face of all the earth. También de las aves de los cielos, 7 parejas, macho y hembra, para conservar viva la especie sobre la faz de la tierra. For yet 7 days, and I will cause it to rain upon the earth 40 days and 40 nights, and every living substance that I have made will I destroy from off the face of the earth. Porque pasados aún 7 días, yo haré llover sobre la tierra 40 días y 40 noches, y raeré de sobre la faz de la tierra a todo ser viviente que hice. And Noah did according unto all that the Lord commanded him. E hizo Noé conforme a todo lo que le mandó Jehová. And Noah was 600 years old when the flood of waters was upon the earth. Era Noé de 600 años cuando el diluvio de las aguas vino sobre la tierra. And Noah went in, and his sons and his wife and his sons' wives with him, into the ark, because of the waters of the flood.
Y por causa de las aguas del diluvio entró Noé al arca y con él sus hijos, su mujer y las mujeres de sus hijos, of clean beasts and of beasts that are not clean, and of fowls and of everything that creepeth upon the earth, de los animales limpios y de los animales que no eran limpios, y de las aves y de todo lo que se arrastra sobre la tierra. There went in 2 and 2 unto Noah into the ark, the male and the female, as God had commanded Noah. De dos en dos entraron con Noé en el arca, macho y hembra, como mandó Dios a Noé. And it came to pass after 7 days that the waters of the flood were upon the earth. Y sucedió que al séptimo día las aguas del diluvio vinieron sobre la tierra. In the 600th year of Noah's life, in the 2nd month, the 17th day of the month, the same day, were all the fountains of the great deep broken up, and the windows of heaven were opened. El año 600 de la vida de Noé, en el mes segundo, a los 17 días del mes, aquel día fueron rotas todas las fuentes del grande abismo, y las cataratas de los cielos fueron abiertas. And the rain was upon the earth 40 days and 40 nights. Y hubo lluvia sobre la tierra 40 días y 40 noches. In the selfsame day entered Noah and Shem and Ham and Japheth, the sons of Noah, and Noah's wife, and the 3 wives of his sons with them, into the ark. En este mismo día entraron Noé y Sam, Cam y Japheth, hijos de Noé, la mujer de Noé, y las 3 mujeres de sus hijos, con él en el arca. They and every beast after his kind, and all the cattle after their kind, and every creeping thing that creepeth upon the earth after his kind, and every fowl after his kind, every bird of every sort. Ellos y todos los animales silvestres según sus especies, y todos los animales domesticados según sus especies, y todo reptil que se arrastra sobre la tierra según su especie, y toda ave según su especie, y todo pájaro de toda especie. And they went in unto Noah into the ark, 2 and 2 of all flesh, wherein is the breath of life. Vinieron pues con Noé al arca de 2 en 2 de toda carne en que había espíritu de vida. And they that went in, male and female of all flesh, as God had commanded him, and the Lord shut him in. Y los que vinieron, macho y hembra de toda carne, vinieron como le había mandado Dios, y Jehová le cerró la puerta. And the flood was 40 days upon the earth, and the waters increased, and bare up the ark, and it was lift up above the earth. Y fue el diluvio 40 días sobre la tierra, y las aguas crecieron y alzaron el arca, y se elevó sobre la tierra. And the waters prevailed, and were increased greatly upon the earth, and the ark went upon the face of the waters. Y subieron las aguas, y crecieron en gran manera sobre la tierra, y flotaba el arca sobre la superficie de las aguas. And the waters prevailed exceedingly upon the earth, and all the high hills that were under the whole heaven were covered. Y las aguas subieron mucho sobre la tierra, y todos los montes altos que había debajo de todos los cielos fueron cubiertos. 15 cubits upward did the waters prevail, and the mountains were covered. 15 codos más altos subieron las aguas después que fueron cubiertos los montes. And all flesh died that moved upon the earth, both of fowl and of cattle and of beast, and of every creeping thing that creepeth upon the earth, and every man. Y murió toda carne que se mueve sobre la tierra, así de aves como de ganado y de bestias, y de todo reptil que se arrastra sobre la tierra, y todo hombre. All in whose nostrils was the breath of life, of all that was in the dry land, died. Todo lo que tenía aliento de espíritu de vida en sus narices, todo lo que había en la tierra murió. And every living substance was destroyed which was upon the face of the ground, both man and cattle, and the creeping things, and the fowl of the heaven, and they were destroyed from the earth. And Noah only remained alive, and they that were with him in the ark. Así fue destruido todo ser que vivía sobre la faz de la tierra,
desde el hombre hasta la bestia, los reptiles y las aves del cielo, y fueron raídos de la tierra, y quedó solamente Noé y los que con él estaban en el arca. And the waters prevailed upon the earth 150 days. Y prevalecieron las aguas sobre la tierra 150 días. Génesis 7. Génesis 8. And God remembered Noah and every living thing and all the cattle that was with him in the ark. And God made a wind to pass over the earth, and the waters assuaged. Y se acordó Dios de Noé y de todos los animales y de todas las bestias que estaban con él en el arca, e hizo pasar Dios un viento sobre la tierra, y disminuyeron las aguas. The fountains also of the deep and the windows of heaven were stopped, and the rain from heaven was restrained. Y se cerraron las fuentes del abismo y las cataratas de los cielos, y la lluvia de los cielos fue detenida. And the waters returned from off the earth continually, and after the end of the 150 days the waters were abated. Y las aguas decrecían gradualmente de sobre la tierra, y se retiraron las aguas al cabo de 150 días. And the ark rested in the 7th month, on the 7th day of the month, upon the mountains of Ararat. Y reposó el arca en el mes séptimo, a los 17 días del mes, sobre los montes de Ararat. And the waters decreased continually until the 10th month. In the 10th month, on the 1st day of the month, were the tops of the mountains seen. Y las aguas fueron decreciendo hasta el mes décimo. En el décimo, al primero del mes, se descubrieron las cimas de los montes. And it came to pass at the end of 40 days that Noah opened the window of the ark which he had made. Sucedió que al cabo de 40 días abrió Noé la ventana del arca que había hecho. And he sent forth a raven which went forth to and fro until the waters were dried up from off the earth. Y envió un cuervo, el cual salió y estuvo yendo y volviendo hasta que las aguas se secaron sobre la tierra. Also he sent forth a dove from him to see if the waters were abated from off the face of the ground. Envió también de sí una paloma para ver si las aguas se habían retirado de sobre la faz de la tierra. But the dove found no rest for the sole of her foot, and she returned unto him into the ark. For the waters were on the face of the whole earth. Then he put forth his hand and took her, and pulled her in unto him into the ark. Y no halló la paloma donde sentar la planta de su pie, y volvió a él al arca, porque las aguas estaban aún sobre la faz de toda la tierra. Entonces él extendió su mano, y tomándola, la hizo entrar consigo en el arca. And he stayed yet other 7 days, and again he sent forth the dove out of the ark. Esperó aún otros 7 días, y volvió a enviar la paloma fuera del arca. And the dove came in to him in the evening, and lo, in her mouth was an olive leaf plucked off. So Noah knew that the waters were abated from off the earth. Y la paloma volvió a él a la hora de la tarde, y aquí que traía una hoja de olivo en el pico, y entendió Noé que las aguas se habían retirado de sobre la tierra. And he stayed yet other 7 days, and sent forth the dove, which returned not again unto him any more. Y esperó aún otros 7 días, y envió la paloma, la cual no volvió ya más a él. And it came to pass in the 601st year, in the 1st month, the 1st day of the month, the waters were dried up from off the earth. And Noah removed the covering of the ark, and looked, and behold, the face of the ground was dry. Y sucedió que en el año 601 de Noé, en el mes primero, el día primero del mes, las aguas se secaron sobre la tierra, y quitó Noé la cubierta del arca, y miró, y he aquí que la faz de la tierra estaba seca. And in the 2nd month, on the 27th day of the month, was the earth dried. Y en el mes segundo, a los 27 días del mes, se secó la tierra.
And God spake unto Noah, saying, Entonces habló Dios a Noé, diciendo, Go forth of the ark, thou and thy wife, and thy sons' wives with thee. Sal del arca tú, y tu mujer, y tus hijos, y las mujeres de tus hijos contigo. Bring forth with thee every living thing that is with thee of all flesh, both of fowl and of cattle, and of every creeping thing that creepeth upon the earth, that they may breed abundantly in the earth, and be fruitful and multiply upon the earth. Todos los animales que están contigo de toda carne, de aves y de bestias, y de todo reptil que se arrastra sobre la tierra, sacarás contigo, y vayan por la tierra, y fructifiquen, y multiplíquense sobre la tierra. And Noah went forth, and his sons, and his wife, and his sons' wives with him. Entonces salió Noé y sus hijos, su mujer, y las mujeres de sus hijos con él. Every beast, every creeping thing, and every fowl, and whatsoever creepeth upon the earth after their kinds, went forth out of the ark. Todos los animales, y todo reptil, y todo ave, todo lo que se mueve sobre la tierra, según sus especies, salieron del arca. And Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean beast, and of every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. Y edificó Noé un altar a Jehová, y tomó de todo animal limpio y de toda ave limpia, y ofreció holocausto en el altar. Y edificó Noé un altar a Jehová, y tomó de todo animal limpio y de toda ave limpia, y ofreció holocausto en el altar. And the Lord smelled a sweet savor. And the Lord said in his heart, I will not again curse the ground any more for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite any more every living thing, as I have done. Y percibió Jehová olor grato, y dijo Jehová en su corazón, no volveré más a maldecir la tierra por causa del hombre, porque el intento del corazón del hombre es malo desde su juventud, ni volveré más a destruir todo ser viviente como he hecho. While the earth remaineth, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease. Mientras la tierra permanezca, no cesarán la sementera y la siega, el frío y el calor, el verano y el invierno, y el día y la noche. Génesis 8. Génesis 9. And God blessed Noah and his sons, and said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth. Bendijo Dios a Noé, a sus hijos, y les dijo, Fructificad y multiplicaos, y llenad la tierra. And the fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth, and upon every fowl of the air, upon all that moveth upon the earth, and upon all the fishes of the sea. Into your hand are they delivered. El temor y el miedo de vosotros estarán sobre todo animal de la tierra, y sobre toda ave de los cielos, en todo lo que se mueva sobre la tierra, y en todos los peces del mar, en vuestra mano son entregados. Every moving thing that liveth shall be meat for you, even as the green herb have I given you all things. Todo lo que se mueve y vive os será para mantenimiento, así como las legumbres y plantas verdes os lo he dado todo. But flesh with the life thereof, which is the blood thereof, shall ye not eat. Pero carne con su vida, que es su sangre, no comeréis. And surely your blood of your lives will I require, at the hand of every beast will I require it, and at the hand of man, at the hand of every man's brother will I require the life of man. Porque ciertamente demandaré la sangre de vuestras vidas, de mano de todo animal la demandaré, y de mano del hombre, de mano del varón, su hermano, demandaré la vida del hombre. Whoso sheddeth man's blood, by man shall his blood be shed, for in the image of God made he man. El que derramare sangre de hombre, por el hombre su sangre será derramada.
derramada, porque a imagen de Dios es hecho el hombre. And you, be ye fruitful and multiply, bring forth abundantly in the earth, and multiply therein. Mas vosotros fructificad y multiplicaos, procread abundantemente en la tierra, y multiplicaos en ella. And God spake unto Noah and to his sons with him, saying, Y habló Dios a Noé y a sus hijos con él, diciendo, And I, behold, I establish my covenant with you, and with your seed after you. He aquí que yo establezco mi pacto con vosotros y con vuestros descendientes después de vosotros, and with every living creature that is with you, of the fowl, of the cattle, and of every beast of the earth with you, from all that go out of the ark to every beast of the earth, y con todo ser viviente que está con vosotros, aves, animales, y toda bestia de la tierra que está con vosotros, desde todos los que salieron del arca hasta todo animal de la tierra. And I will establish my covenant with you. Neither shall all flesh be cut off any more by the waters of a flood, neither shall there any more be a flood to destroy the earth. Estableceré mi pacto con vosotros y no exterminaré jamás toda carne con aguas de diluvio, ni habrá más diluvio para destruir la tierra. And God said, This is the token of the covenant which I make between me and you, and every living creature that is with you for perpetual generations. Y dijo Dios, Esta es la señal del pacto que yo establezco entre mí y vosotros y todo ser viviente que está con vosotros por siglos perpetuos. I do set my bow in the cloud, and it shall be for a token of a covenant between me and the earth. Mi arco he puesto en las nubes, el cual será por señal del pacto entre mí y la tierra. And it shall come to pass, when I bring a cloud over the earth, that the bow shall be seen in the cloud. Y sucederá que cuando haga venir nubes sobre la tierra, se dejará ver entonces mi arco en las nubes. And I will remember my covenant, which is between me and you and every living creature of all flesh, and the waters shall no more become a flood to destroy all flesh. Y me acordaré del pacto mío que hay entre mí y vosotros y todo ser viviente de toda carne, y no habrá más diluvio de aguas para destruir toda carne. And the bow shall be in the cloud, and I will look upon it, that I may remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is upon the earth. Estará el arco en las nubes, y lo veré, y me acordaré del pacto perpetuo entre Dios y todo ser viviente con toda carne que hay sobre la tierra. And God said unto Noah, This is the token of the covenant which I have established between me and all flesh that is upon the earth. Dijo pues Dios a Noé, Esta es la señal del pacto que he establecido entre mí y toda carne que está sobre la tierra. And the sons of Noah that went forth of the ark were Shem and Ham and Japheth, and Ham is the father of Canaan. Y los hijos de Noé que salieron del arca fueron Sem, Cam y Japheth, y Cam es el padre de Canaán. These are the three sons of Noah, and of them was the whole earth overspread. Estos tres son los hijos de Noé, y de ellos fue llena toda la tierra. And Noah began to be an husbandman, and he planted a vineyard. Después comenzó Noé a labrar la tierra y plantó una viña. And he drank of the wine and was drunken, and he was uncovered within his tent. Y bebió del vino y se embriagó, y estaba descubierto en medio de su tienda. And Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father, and told his two brethren without. Y Cam, padre de Canaán, vio la desnudez de su padre, y lo dijo a sus dos hermanos que estaban afuera. And Shem and Japheth took a garment, and laid it upon both their shoulders, and went backward, and covered the nakedness of their father. And their faces were backward, and they saw not their father's nakedness.
Entonces Sem y Jafet tomaron la ropa y la pusieron sobre sus propios hombros, y andando hacia atrás cubrieron la desnudez de su padre, teniendo vueltos sus rostros, y así no vieron las desnudez de su padre. And Noah awoke from his wine, and knew what his younger son had done unto him. Y despertó Noé de su embriaguez, y supo lo que le había hecho su hijo más joven. And he said, Cursed be Canaan, a servant of servants shall he be unto his brethren. Y dijo, Maldito sea Canaán, siervo de siervos será a sus hermanos. And he said, Blessed be the Lord God of Shem, and Canaan shall be his servant. Dijo más, bendito por Jehová, mi Dios, sea Sem, y sea Canaán, su siervo. God shall enlarge Japheth, and he shall dwell in the tents of Shem, and Canaan shall be his servant. Engradezca Dios a Japheth, y habite en las tiendas de Sem, y sea Canaán, su siervo. Canaán. And Noah lived after the flood 350 years. Y vivió Noé después del diluvio 350 años. And all the days of Noah were 950 years, and he died. Y fueron todos los días de Noé 950 años, y murió. Genesis 9. Génesis 10. Now these are the generations of the sons of Noah, Shem, Ham, and Japheth, and unto them were sons born after the flood. Estas son las generaciones de los hijos de Noé, Sem, Cam, y Japheth, a quienes nacieron hijos después del diluvio. The sons of Japheth, Gomer, and Magog, and Madai, and Javan, and Tubal, and Meshech, and Tiras. Los hijos de Japheth, Gomer, Magog, Madai, Havan, Tubal, Mesech, y Tiras. And the sons of Gomer, Ashkenaz, and Riphath, and Togarma. Los hijos de Gomer, Ashkenaz, Riphath, y Togarma. And the sons of Javan, Elisha, and Tarshish, Kittim, and Dodanim. Los hijos de Yavan, Elisa, Tarsis, Kittim, y Dodanim. By these were the isles of the Gentiles divided in their lands, every one after his tongue, after their families, in their nations. De estos se poblaron las costas, cada cual según su lengua, conforme a sus familias en sus naciones. And the sons of Ham, Cush, and Mizraim, and Canaan. Los hijos de Cam, Cus, Mizraim, Phut, y Canaan. And the sons of Cush, Seba, and Havilah, and Sabta, and Raama, and Sabteka. And the sons of Raama, Sheba, and Dedan. Y los hijos de Cus, Seba, Havilah, Sabta, Raama, y Sabteka. Y los hijos de Raama, Seba, y Dedan. And Cush begat Nimrod. He began to be a mighty one in the earth. Y Cus engendró a Nimrod, quien llegó a ser el primer poderoso en la tierra. He was a mighty hunter before the Lord. Wherefore it is said, even as Nimrod, the mighty hunter before the Lord. Este fue vigoroso cazador delante de Jehová, por lo cual se dice así como Nimrod, vigoroso cazador delante de Jehová. And the beginning of his kingdom was Babel, and Erech, and Akkad, and Calne in the land of Shinar. Y fue el comienzo de su reino Babel, Erech, Akkad, y Calne, in la tierra de Sinar. Out of that land went forth Asshur, and builded Nineveh, and the city Rehoboth, and Calah. De esta tierra salió para Asiria, y edificó Nínive, Rehoboth, Calah. And Resen between Nineveh and Calah, the same is a great city. Y Resen entre Nínive y Calah, la cual es ciudad grande, o Calah. And Mizraim begat Ludim, and Anamim, and Lehavim, and Naphtuhim. Mizraim engendró a Ludim, a Anamim, a Lehavim, a Naphtuhim. And Pathrusim and Kalsuhim, out of whom came Philistim and Caphtorim.
a Patrusim, a Casluhim, de donde salieron los filisteos, y a Caphtorim. And Canaan begat Sidon his firstborn, and Heth. Y Canaán engendró a Sidón su primogénito, a Heth, and the Jebusite, and the Amorite, and the Girgasite, al Jebuseo, al Amorreo, al Gergeseo, and the Hivite, and the Archite, and the Sinite, al Heveo, al Araseo, al Sineo, and the Aravidite, and the Zemarite, and the Hamathite. And afterward were the families of the Canaanites spread abroad. Al Arbadeo, al Semareo, y al Amateo, y después de dispersaron las familias de los cananeos. Dispersaron. Dispersaron las familias de los cananeos. And the border of the Canaanites was from Sidon, and the border of the Canaanites was from Sidon, as thou comest to Gerar unto Gaza, as thou goest unto Sodom and Gomorrah and Admah and Zeboam, even unto Lasha. Y fue el territorio de los cananeos desde Sidón en dirección a Gerar hasta Gaza, y en dirección de Sodoma, Gomorra, Admah y Zeboim hasta Lasa. These are the sons of Ham, after their families, after their tongues, in their countries and in their nations. Estos son los hijos de Cam, por sus familias, por sus lenguas, en sus tierras, en sus naciones. Unto Shem also, the father of all the children of Eber, the brother of Japheth, the elder, even to him were children born. También le nacieron hijos a Sem, padre de todos los hijos de Eber, y hermano mayor de Japhet. The children of Shem, Elam and Asher, and Arphaxad, and Lud, and Aram. Los hijos de Sem fueron Elam, Asur, Arphaxad, Lud, y Aram. And the children of Aram, Uz, and Hul, and Gether, and Mash. Y los hijos de Aram, Uz, Hul, Gether, y Mas. And Arphaxad begat Selah, or Salah. And Arphaxad begat Selah, and Selah begat Eber. Arphaxad engendró a Salah, y Salah engendró a Heber. And unto Eber were born two sons, Eber. And unto Eber were born two sons. The name of the one was Peleg, for in his days was the earth divided, and his brother's name was Joktan. Y a Eber nacieron dos hijos. El nombre del uno fue Peleg, porque en sus días fue repartida la tierra. Porque en sus días fue repartida la tierra. Y el nombre de su hermano, Joktan. And Joktan begat Almodad, and Sheleph, and Hazarmaveth, and Jerah. Y Joktan engendró a Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Hera, and Hadaram, and Uzal, and Dikla, Adoram, Uzal, Dikla, and Obal, and Abimael, and Sheba, Obal, Abimael, Seba, and Ophir, and Havilah, and Jobab. All these were the sons of Joktan. Ophir, Havilah, y Jobab. Todos estos fueron hijos de Joktan. And their dwelling was from Mesha, as thou goest unto Sephar, a mount of the east. Y la tierra en que habitaron fue desde Mesa en dirección de Sephar hasta la región montañosa del oriente. These are the sons of Shem, after their families, after their tongues, in their lands, after their nations. Estos fueron los hijos de Sem, por sus familias, por sus lenguas, en sus tierras, en sus naciones. These are the families of the sons of Noah, after their generations, in their nations, and by these were the nations divided in the earth after the flood. Estas son las familias de los hijos de Noé, por sus descendencias en sus naciones, y de estos se esparcieron las naciones en la tierra después del diluvio. Génesis 10.